Торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысь Анатолий Козлов сӧвмӧдӧ кадетъяслысь ӧтмунӧм. Уджыс мунӧ Сыктывдінса Выльгортлӧн мӧд номера школаын. Квайт во нин водзмӧстчысь морт велӧдӧ том йӧзӧс радейтны да дорйыны чужан му. Ачыс муніс Афганистан да Чечня пыр. Ветеранкӧд паныдасьліс Павел Королёв. Анатолий Козловлӧн мыш сайын вир кисьтана уна тыш. Афганистанын срочнӧй служба. Чечняса кык кампания, ОМОН да ГРУ-лӧн спецназын. А неважӧн нӧшта на и спецоперация. Сылӧн кывъяс серти, Украинаын нин боечьяслы медся сьӧкыд. Некоторые даже на меня, скажем так, обижаются. Менам ёртъяс, кодъяс тшӧтш тышкасисны Афганистан да Чечняын, ме вылӧ весиг ӧбӧдитчисны, кор ме висьталі, мый Украинаын ставыс дзик мӧд ног. Ӧд Чечня да Афганистанын ми, позьӧ шуны, водзсасим партизанъяслы паныд. А Украиналӧн эм аслас армия, самолётъяс, артиллерия, бронетехника. Канмусянь пӧ отсӧгыс тшӧтш унджык, висьталӧ Анатолий. Воысь дырджык нин Комиын уджалӧ «Защитники Отечества» фонд. Сэні век дасьӧсь отсавны босьтны документ да личӧдъяс, вӧзйӧны удж. Помню, как я приезжал с Афгана, там, с Чечни, да. Ме век на казьтыла, кыдзи локті гортӧ Афганистан да Чечня бӧрти. Ме сэки некодлы эг ков. Ачым кытшлалі военкомат да уна чина мортӧс, медым чукӧртны став документсӧ. А ӧні фондын ставсӧ тайӧ позьӧ вӧчны некымын лунӧн. Сэні век дасьӧсь ставсӧ гӧгӧрвоӧдны. Фронтысь локтӧм бӧрын Анатолий бӧр муніс уджавны школаӧ. Талун сійӧ кывкутӧ кадетъяслӧн вит класс вӧсна. Сылӧн кывъяс серти, вермӧм матыстӧмӧ сійӧ пуктіс нин ассьыс пайсӧ. Ӧні колӧ быдтыны том йӧзӧс, кодъяс регыд нин кутасны сӧвмӧдны миян чужан мунымӧс. Павел Королёв, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.